Саламатсызбы, хөрмәтле телевизор караучылар. Ишембай телевидениеның Сәлам каналы тулкындарында йырлы бүләк тапшыруы. Һәдең менән Хана Максутова. Котлаулар программаһы һәр ананың шәмбе көнендә 20 сәгать 30 минутта һәм якшәмбе көндә иртәнге сәгать 9-да эфирга сыга. Туган көндәр елда кабатлана. Ләкин кабатланмай үткәне. Бәхет, шатлык һәм тазалык менән килеп торһын алда көткәне. Әсә, әней, инәкәй, ниндәй бөек исем. Дөньяла әсәйҙәрҙән дә ғәзиз. Изге зат юҡтыр. Күпме наҙ, күпме йылғылык бар был һүҙҙә. Сабый донъяға килгән сәғәтенән үк әсәһенең йомшаҡ ҡулдарын һиҙеп, яғымлы ҡарашын тыйып йәшәй. Йылдар үтеп, сәстәргә сал керһә лә, ғәзиз әсәйҙәребеҙ өсөн беҙ һәр ваҡыт балалар булып ҡалабыҙ. 26 ноябрь әсәйҙәр көнө. Хөрмәтле ҡатын ҡыҙҙар, беҙҙең һөйөклө әсәйҙәребеҙ, ысын йөрәктән һеҙҙе донъялағы иң матур байрам әсә көнө менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Йырлы бүләгебеҙ барлык әсәйҙәр өсөн. Bismillahirrahmanirrahim. Алло. Алло. Оҙаҡламай ҡайтып етәм инәй. Эйе, көтәм балам. Еді самауыр үргелі маралай бәсәй. Дұйала үтәмілінәмә әсәйім япаған сәй. Эйәріп кеткем ядымышқа йырақта қалды әсәй. Ағындыра әсәйім һәм әсәйім яған сәй. Эйәріп кеттім ядымышқа йырақта қалды әсәй. Ағындыра әсәйім һәм әсәйім яған сәй. Затлы сәйдер алып ҡайтам, шатланһын дип әсәйем. Әсәйемдең ҡулдарынан тәмле сәйҙәр сәйем. Эйәреп киттем ядымышқа йырақта ҡалды әсәй. Ағындыра әсәйем һәм әсәйем яған сәй. Эйәреп киттем ядымышқа йырақта ҡалды әсәй. Ағындыра әсәйем һәм әсәйем яған сәй. Егі самауырды шажылатып, яйлап сәйесер ине. Ул миңә, мин әсәйемә серҙәрҙе сисер ине. Ҡайҙа икән егі самауыр йөрәгемдә әсәйем. Миңә икән тәмле түгел әсәйһеҙ эскән сәйем. Ҡайҙа икән егі самауыр йөрәгемдә
hevesken säyin Üyerip gittim yolumuşka Yırakta koydu eseyin Ağındıra eseyim hem eseyim yoğağın sey Üyerip gittim yolumuşka Yırakta koydu eseyin Ağındıra eseyim hem eseyim yoğağın sey Ağındıra eseyim hem eseyim yoğağın sey Хәзер Котлодар редакциясына килгән хат юлдарын укырга чыгабыз. Ишембай районының Ишем авылында туып үткән кадерле әсәйбез Ниязгулова Ишбикә Әхмәт кызын 65 яшьлек юбилей белән ысын күңелдән кайнар котлайбыз дип яза хат авторы Гөлдәр. Кадерле кешебез 4 класска тиклем Ишем башлангыч мәктәбендә укый. Шуннан Гафури урта мәктәбендә 8 класста тамамлай. Стәрлетамак калаһында арматурщик һөнәрен үзләштереп, Стәрлетамак калаһының тимер бетон заводында 5 ел эшләй. 1902 елның 20 февралендә атайыбыз Ниязгулов Рәмил Әмир улы белән сәстәрен сәскә бәйләй. Бик бәхетле, бәрәкәтле тормышта 4 балага гомер бирәләр. Хәзер һәр балаһының үз тормышы. Олы кызлары Гөлдәр Петровск касабаһында яшәй. Улы Шамил Салават калаһында матур итеп дөнья көтә. Бәләкәсебез юлай бик уңышлы гына Себер тарафтарында эшләп йөри. Кызганычка каршы атайыбыз 2007 елда якты дөньяларда ташлап китте. Әсәйебезгә тәрән рәхмәтлебез. Кайгыларга бирешмәне, һагылып төшмәне. Бар нәмәгә сабыр булды. Безне лә сабыр булырга өйрәтте. Кадерлебез, һиңә күпме теләктәр теләктә аз кеүек. Матур гомер бәйрәмендә һиңә һаулыктың иң ныклыһын, бәхеттең иң олыһын, гомердән иң озынын гына теләйбез. Барлык яшьлек тыйган изге йөрәгең, сабыр хулкың, барыбызга ла хәстәрлекле булганың өчен һиңә сиккә рәхмәтлебез. Һәр вакыт һинең күңел йылыңды тоеп яшәйбез. Ярдәмеңә, акыллы киңәшләреңә мохтаҗбыз. Һине сиккә яратабыз, хөрмәт итәбез. Киләсәк көндәреңдә сәламәтлектә, муллыкта, кайгы хәсрәтһез, көлеп елмаеп үтһен. Безне һөендереп, тормышыбызны ямьләп, озын-озак яшәргә язһын. Безгә акыл сәсүсе, бу тормышта дөрес юл күрсәтүсе булып, тагы ла бик күп еллар яшәргә язһын ине. Һин булганда, без үзебезне бала дип хис итәбез. Шул хисләр ташламаһын ине безне гомер буе. Хөкемле карашың кояшка тең, бар тормышта нурга күмәһең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик һин генә беләһең. Тормышта гел ярдәм итеп тора. Зирәк киңәшләрең, ялы һүзең, иркәләйһең, яратаһың, юатаһың, тыңлайһың да, аңлайһың да үзең. Сәламәтлек озын гомер ятһын. Гел көләсәм яшь бул хәзергәсә. Күңлең һинең күтәренке булһын. Һөенеп һәм һөендереп мең яшә. Иңизге котлау сәламдәре менән әсәһе Галиябанау, туганы Мөхәммәд, кызы Гөлдәр, кияүе Илдар, улы Шамил, килене Олеся, улы Юлай, иянен сәрдәре Эльвина, Лиана, Ленар, Тимур, Данил, Данис. Хөрмәтле Ишбикә Әхмәт кызы, 65 яшьлек юбилейгыз мөбарәк булһын. Бәхеттә, шатлыкта, якындарыгыз менән озын-озак гомер кисәргә язһын һеҙгә. Кадерле кешеләргезнең изге теләктәрен, улар һайлаган йырлы бүләкте кабул итеп алыгыз. Аппақ сәстәреңде қарап үрген сақта, ойлайһың бір әсәй бедің хақта. Төбәк күнләреңде бедің қайтыр юлға, көтәһеңдер инде һәр бір ялда. Ишек алдың һинең яшел келәм, бед булмағас үткән бәпкә үләм.
Ишембай районының Емлерәүдәк буенда урнашкан Исәкәй авылында 24 ноябрьдә Зайнулла менән Камила Хөсендиновтарның гаиләһендә кыз бала дөньяга килә. Уга Фәнирә дип исем кушалар. Үзе бу иткәс, Ишембай районы Сәлих авылы егете Вәлиев Рәшит менән сәстәрен сәскә бәйләй. 7 балага гомер бүләк итә улар. Балаларына барыһына ла югары белем алырга ярдәм итәләр. Тик 4нче ел инде егнәбез вакыйлыкка күсте. Урыны ожмакта булһын, иншалла. Апайыбыз иян сәдәрен карашырга ла ярдәм итә. Кулнан килмәгән эш юк. Матур итеп оек баштар. Бисер менән күз явын алырлык нинди генә сәскәләр эшләмәй. Башкорт киемдәрендә тигеп куя. Бер генә намазын да калдырмай. Ошо көндәрдә олы кызына 45 яшь тулды. Туган көндәре менән котылайым. Апайым 9 иянгә, 2 ияnsәргә кадерле, хәстәрлекле өләсәй. Кадерле бит, һиңә күп мөтләктәр әйтәк тә аз күп. Матур гомер байрамында һиңә һаулыктың иң наклыһын, бәхеттең иң олыһын, гомердең иң аҙынын теләйбез. Барлык яшлык тыйган изге йөрәгең, сабыр холкың, барыбызга ла хәстәрлекле булганың өчен һиңә сикһеҙ рәхмәтлебез. Һәр вакыт һинең күңел йылыңды тойып йәшәйбез. Ярдәмеңә, акыллы киңәшләреңә мохтажбыз. Һине сикһеҙ яратабыз, хөрмәт итәбез. Киләсәк көндәреңдә сәламәтлектә, муллыкта, кайгы-хәсрәтһеҙ, көлөп йылмайып үттең. Безне һөендереп, тормышыбызды йәмләп, оҙон-оҙаҡ йәшәргә яҙһын. Йылдар үтә торһын, һыуҙар аҡһын, шатлык менән килһен яңыһы. Без теләйбеҙ алда ғүмереңдең бәрәкәтле, яҡты, нурлыһын. Оҙон ғүмер бирһен Хоҙай һиңә, һыҙламаһын аяҡ-ҡулдарың. Бәхет, шатлык, ҡыуаныстар ғына, гөрләп торһон атыр таңдарың. Иң изге ҡотлау сәләмдәре менән апайдарың Флүрә, Зимфира, туғандарың Сәймә, Нәҙимә, Фәйем, Фәридә, кейәүең Вәли, киленең Венера һәм уларҙың балалары. Өстүләрем күбәйеп китә, ашкынып
Бұл ерлі бүләгібет Ишембай районының Байқұж ауылындағы мүртөсі Мырда Гәрәева Земфира Хәниф қыдына юлана. Әсәй, ұшы дүрттіне қарыптан тұрған хүге көп мәйілілік нат қиған. Бұл хүд шул теклем ябай һәм қадірлі, һәр бір біздің тілі ұшы яғымлы хүдінен асыла. Менің әсәйім Мырда Гәрәева Земфира Хәниф қыды менің тұрмышымдан яқты маяғы. Үдім әсәй болғас қына, әсәйімді болған ең яқшы сифаттарды көре һәм аңлай башланым. Әсәйімілдің ең матур мезгілінде 1963 елдің 5 мартында Тажик асырының Пақтабақ қысабағында дүнияға ауа сала. Әсәйімді әр вақыт тек изгелік, яқтылық ұдатып берей. Қазіргі вақытта атайымынан Байқұж ауылында ғұмыр кесірелер. Әсәйім ауыл китапханаһында эшләй. Кискейдергеле, балаларға ла китапқа һөйеү тәрбиелей. Хәзер кадерле кешебез хаклы ялда. Күп елдар буе авыл советы депутаты, Хатын-кызлар советында эшләне. Фидакар хезмәте, әүдемлеге өчен күп тапкырдар район, кала хакимиятенең мактау кагыдары, рәхмәт хаттары белән бүләкләнгән. 30 ел инде Мырда Гәрәев Фәрвәз Искәндәр улы белән бик бәхетле гомер итәләр. Мөхәббәтле, бәрәкәтле тормышта ике кыз, мине Фирүзәне, Зиләне тәрбияләп, алы тормыш юлына аяк бастырдылар. Сикһез рәхмәтле бед ата әсәйебезгә. Минең кызым Назгөл дөньяга тугас, әсәйебез иң бәхетле өләсәй булып, йөрәк йылыһын, бар назын янсәренә бирде. Өстәл тултырып, тәмле ризыктар әзерләп каршы ала ул безне Мәскәү калаһыннан кайтканыбызда. Баксаһында алмага, сия, слива, виноград үстерә. Минең әсәйем безнең өчен һәр сак олы киңәшсе, якын дуста. Безнең арала меңәр сакрымдар ятһала, мин уның күңел йылыһын, ярдәмен тиям һәр вакыт. Кадерле әсәкәем, һине әсәйдәр көне менән ихлас күңелдән кайнар котлайым. Балалар һәм ендәр куанысын күреп, яшәргә насип булын һиңә. Әсәй тигән кыска гына һүзгә бөтә дөнья һыйган, һыйынган, кояштың да иң назлы нуры әсәй йөрәгендә кыйынган. Әсәкәем минең яндарыңда, гелән рәхәт, гелән күңелле. Һиндә генә урын алгандыр ул, йомшаклыгы йөрәк күңелдең. Телкәеңдән гел йылы хыссыга, балаларым тиеп яшәйһең, гомеркәең оҙондардан булһын, дөньялагы иң шәп кешеһең. Ходай һине сәламәтлектән айырмаһын, күҙҙәреңдән йәшәүгә дәрт, шатлык усҡындары бер ваҡытта ла һүнмәһен, һүрелмәһен. Һәр ваҡыт шулай йәш, матур, наҙлы булып ҡал. Ҙур хөрмәт һәм тәрән ихтирам менән Мәскәү ҡалаһынан ҡыҙың Фирүзә. Ишембай районының Байҡуж ауылында ғүмер итеүсе Земфира Хәниф ҡыҙы. Беҙ ҙә һеҙҙе әсәйҙәр көнө менән ихлас күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Йырлы бүләгебеҙ һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ.
bir tün Uyuna fazlalar kavganına Deli senedir isene yürgüzdür Suyularım yalnız uzganıda Suyularım uzganıda Öteseginin erkek ömrün buyu Biz yaşayaş türlü yollarda Ayşe araysanıdır derze aşık Jil kopasın jiller kopkanıda Jil kopkanıda Aytıp yürü balamı digen iyiydi Ütten faytalmadım yanıma Emkeyi halenge belem koytan eli Bezeni sağınıp ütken şağınına Özümü sağıngan şağınına Gütesigidir erkek ömrün buyu Biz yaşayaş türlü yollarda Ayşe araysanıdır derze aşık Jil kopkanın jiller kopkanıda Jil kopkanıda Ötesigidir erkek ömrün buyu Biz yaşayaş türlü yollarda Ayşe araysanıdır derze aşık Jil kopkanın jiller kopkanıda Jil kopkanıda Санкт-Петербург қаласынан келген хат юлдарын оқырға шығабыз. Оны Денис Карпусенко ядып еберген. Біз Ишимбай қаласында яшәнек. Қазір инде 6 ел зур қалада яшәйбез. Туған яқтарға еш қайтабыз, хағынабыз. Сөнки Ишимбай қаласында менің 2 өлесәйем, туғандарым яшәй. Әсәйдер күні оңайынан Ишимбай қаласында ғұмыр итүсе өлесәйбез. Наталья Ивановнаны матур байрам менән қайнар құтлайбыз. Өлесәйбезгә һаулык, бәхетле, имен көндәр теләйбез. Яңы елга кайтып җитәрбез. Безне көт дип яза Денис иянегез. Шулай ук һөйкләсәйбез. Карпусенко Динара Исфар кызын Әсәйдер байрамы менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Әсәйбез, һине бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Бер вакытта ла картайма. Без һине ике улың яхшы билдәләр менән генә һөендереп торырбыз. Молодец, Денис. Ошындай матур истәлекле котлау хаты ебәргәнең өчен.
Ишимбай қалаһында ғұмыр итүсе хөрмәтле Наталья Ивановна, Санкт-Петербург қалаһында яшәүсе Динара Исфар кызы, көндең яктылыгы кояшта, күктең матурлыгы йондызларда, кешенең бар гүзәллеге катын кызларда, рөхсәт итегезде кишлектең бидәге булган гүзәл заттарды ошо ит киткәс матур байрам менән котларга. Бәхетле һәм һөйөкле булыгыз. Балалар һәм яндар куансын күреп, яшәргә насип булсын һезгә. Тыныч тормыш, сәламәтлек, изгелек һәм моллык теләйбез, кадерләребез. Диләр улыгыз, янигез Денис, Даниил, тормыш иптәшегез Денис. Яратам мин сине, кояш яраткандай җирне, җиһан яраткандай җилне. Яратам, яратам. Дулкын сөя диңгез комын, акчарлаклар шаулы җырын, бал-бал сөя бедер талын, ярсу елга яшел ярын. Яратам мин сине, кояш яраткандай җирне, җиһан яраткандай җилне. Яратам, яратам. Җиләк сөя яфракларын, һәр җаны таба тиңдәш барын. Бер пар булып, бер җан булып, яшик әле бездә җаным. Яратам мин сине, кояш яраткандай җирне, җиһан яраткандай җилне. Яратам, яратам, яратам мин сине, кояш яраткандай җирне, җиһан яраткандай җилне. Яратам, яратам. Яратам мин сине, кояш яраткандай җирне, җиһан яраткандай җилне. Яратам, яратам, яратам мин сине, кояш яраткандай җирне, җиһан яраткандай җилне. Яратам, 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 яратам. Һөйөкле сәем Заһидуллина Әлфия Шамил кызын, яраткан катыным Заһидуллина Ләйсән Венер кызын әсәйләр көне менән ихлас күңелдән кайнар котлайым. Кадерләрем, тормышыгыз яхшылык һәм яктылык, мөхәббәт, якындарыгызның күңел ялыһы һәм игътибары менән тулып, йөзегез һәр сак елмаюдан яктырып, нурлар сәсеп тора ине. Һаулыктың ныклыгын теләйем һезгә. Якын кешеләргә кадерләрегезне белеп яшәһен. Барлык изге теләкләрегез тормышка ашсын. Гомер-гомергә бәхетле булыгыз. Күңелегездән тынычлык, тәнегездән сихәт, тормышыгыздан именлек бер вакытта ла китмәһен. Балаларыгызның, ян-янсәрләрегезнең һәр шатлыгын, һәр көйенсен үденә һидырган йөрәгегез бер касанда борсылудар белмәһен. Иң изге теләкләр менән һезне яратып Артур улың һәм тормыш иптәшең. Хөрмәтле Заһидуллина Әлфия Шамил кызы, Заһидуллина Ләйсән Венер кызы, иң якын кешеләргә юллаган йырлы бүләк һезнең тарафтарга юллана. Кабул итеп алыгыз.
Kadın kızın güzelliği Tinhid kewek hatta iyi handa Gül ses geler hizin üstün yırbız Gül ses geler hizin üstün yırbız Yerlemeyi güzel zatlarısın Nablı karaşılı derdi Var dünyanın gidey kadın kızın Hüyüp bakan nurlu güzeri Yerlemeyi güzel zatlarısın Nablı karaşılı derdi Var dünyanın gidey kadın kızın Hüyüp bakan nurlu güzeri Sağının yağlausı Haklausı aziz bağlahı Bizim bilen ömür boyu gül yanaşa buluruz Bizim bilen ömür boyu gül yanaşa Yerlemeyi güzel zatlarısın Nablı karaşılı derdi Var dünyanın gidey kadın kızın Hüyüp bakan nurlu güzeri Yerlemeyi güzel zatlarısın Nablı karaşılı derdi Var dünyanın gidey kadın kızın Hüyüp bakan nurlu güzeri zatlarısın Nablı karaşılı derdi Var dünyanın gidey kadın kızın Hüyüp bakan nurlu güzeri Yerlemeyi güzel zatlarısın Nablı karaşılı derdi Var dünyanın gidey kadın kızın Hüyüp bakan nurlu güzeri Хатты алып, Сибир тарафтарынан Сейфуддинов Альфред Зөфәр улы язып ебәргән. Ул үзенең шатлыгы менән уртаклашырга ашыга. Минем хатыным Идрисова Юлия Әскат кызы Ишембай калаһында яшәй. Ошо көндәрдә генә безнең кызыбыз тулды. Яраткан хатыныма кызым өчен зур рәхмәтләремне әйтергә ашыгам. Һәм уны итеп белгән Әсәйдәр көне менән ихлас күңелдән кайнап котлайм ди ул. Һәйеклем, рәхмәт һиңә. Мин һеҙҙе бик ныҡ яратам. Ҡыҙыбыҙға һиңә һаулыҡ теләйем. Һин миңә бәхет бүләк иттең. Ошо байрам уңайынан Ишембай районының Тирмән-Йылға ауылында ғүмер итеүсе ҡәйнәм Идрисова Таңһылыу Шәрифулла ҡыҙында иң матур байрам менән ҡотлайым. Хоҙай һеҙҙе һаулыҡтан, мөхәббәттән, шатлыҡтан бер ваҡытта ла айырмаһын. Рәхмәт яуһын беҙҙең әсәйҙәргә. Уларғалыр бөтә ауырлыҡ. Әсәйҙәргә яҡты йондоҙҙарҙан, эйә ҡояштан һәйкәл һалырлыҡ. Һеҙгә булған беҙҙең хөрмәтебеҙ урын алһын йөрәк түрендә. Шатлыҡ һәм ҡыуаныс, ҙур бәхеттәр. Юлдаш булын һеҙгә ғүмергә тигән шиғыр юлдарында бүләк итә. Алыҫ Себер тарафтарында эшләүсе Альфред Зөфәр улы.
Хөрмәтле Юлия Әскат кызы, Таңһылыу Шарифулла кызы, якын кешегез Альфредтың кайнар сәламнәрен һәм изге теләкләрен yetkirge ашыгабыз сезгә. Кабул итеп алыгыз. Төрле шаклар була дөньяларда, бәхеткә тулы назлы көннәрдә, күңелне кырып ярдыр төннәрдә, күз яшы туктамаган мәлләрдә. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма туры булма кара. Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Гомер юлын узган чакта дустым, булсын таянырга якын кешем. Мәңгелек йорт ишеген син ачарга, ашыкма дустым җирдән китәргә. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма туры булма кара. Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма туры булма кара. Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма туры булма кара. Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма туры булма кара. Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Минең әсәем 1940 елның 2 гыйнварында Миякә районының Илсыгыл авылында туа. Әлшәй районының Балгашы егетенә кияүгә сыга. Гомере буе атайым белән колхозда эшләп, хаклы ялга сыга. Атайым белән бергә 9 балага гомер биреп, һәр берһен үз аллы тормыш юлына аяк бастыралар. Кызганычка каршы 20 елдан ашу сәйбет яңгыз. Атайһыз дөнья көтә, бирешмәй. Тырышып яшәй. Балларын ял көндәрендә лә түземсезләнеп көтеп ала. Әсәйебезгә һикән үс яшь булып килһә лә, кул каушырып бер дә тик ултырмай. Бакса үтерә, йортыбыз тирәһе гүл сәскәләргә күмелгән. Балалары кайтуга өстәл тултырып, аш-һау әзерләй. Безне хагынып көтеп ала. Кызганычка каршы, еш кына кайта алмайбыз шул. Һәрберебезнең үз гаиләһе, үз хәстәре. Әмма бер минут кала, кадерләсәйбезне онытканыбыз юк. Хагынабыз, юкынабыз. Итән һау гына булһын инде дип теләйбез. Без уны бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Кадерлебез. Әсәйдәр көне менән һине ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Гомердән иң озынын теләйбез. Сабыр кылкың. Барыбызга ла хәстәрлекле булганың өчен һиңә сикет рәхмәтлебез. Һәр вакыт һинең күңел йылыңды
тыйып яшәйбез. Ярдәмеңә, акыллы киңәшләреңә мохтаҗбыз. Һине сикер яратабыз, хөрмәт итәбез. Киләсе көндәреңдә сәламәтлектә, аманлыкта, кайгы-хәсрәтһез көлеп елмаеп үтен. Безне өендереп, озын-озак яшәргә язһын. Йылдар үтә торһын, һаулар акһын, шатлык менән килһен яңаһы. Без теләйбез алда гомереңдең бәрәкәтле, якты нурлыһын. Озын гомер бирһен Ходай һиңә, һыгламаһын аяк кулдарың. Бәхет, шатлык, куаныштар гына гөрләп торһын атыр таңдарың. Зур хөрмәт менән 9 балаһы, 24 яньянсәре, 27 бүләсәһе исеменнән Ишембай калаһында гомер итүсе иң бәләкәй улы Зинур һәм уның гаиләһе. Ошо форсаттан файдаланып, матур байрам менән бер туган апайдарымды ла котлап үтәһем килә ти ул. Улар миңа әсәй кеүек булдылар. Һәр вакыт яклап, хаклап йөрттеләр. Кәримова Миннегөл Шәрифиян кызын, Тимербаева Светлана Шәрифиян кызын да әсәйләр көне менән ихлас күңелдән кайнар котлайым. Йылдар япрактардай коелһа ла, гомер кәбәндәрен усларга ашык мәгъдәле. Артабанда күңел матурлыгын, йөрәк йылыһын тугандарыгызга, балаларыгызга, кешеләргә өләшеп яшәгез. Байрам менән кадерләребез. İndi səskəylərim ağardı timə, Uylama əsəy qarıtlıq turunda, Bolunda uzkən səskələr kıvık, Yıyıldı qəsəy hinin yanına. Qartayım əli, əsəy qartayım əli, Hin bit bizin yürək yılığın, Üdə ömür dərdi qaygırmalı, Biz gəlin görüləb yaşayın. Bişik yırdarın, bizge yırlanın, Üstürdün bizim, hüydün nazlanın. Taralıştık biz, türlü yaktarga, Bizi barыбыздан rəhmətliyinə. Qartayım əli, əsəy qartayım əli, Hin bit bizin yürək yılığın, Üdə ömür dərdi qaygırmalı, Biz gəlin görüləb yaşayın. Əli dünyalar bar beyt əsəydər, Haqlarga kərək bizge ulardı. Qarta
сарғаймағандар мәңгіге улар әсәйдер біздің тұрмыштың емін қартайым әлі әсәй қартайым әлі Hин bit bizden yürek yalım Utağımır derdi kaygırmalı Biz gelin gürlep yaşayın Kartayım eli Esey kartayım eli Hин bit bizden yürek yalım Utağımır derdi kaygırmalı Biz gelin gürlep yaşayın Biz gelin gürlep yaşayın Biz gelin gürlep yaşayın Biz gelin gürlep yaşayın Әбіл Құтлау аты атайдарға арнала. Қадірлі атаһын Рәхмәтов Газинур Камалетдин улын матур ғұмыр байрамы менән улы Айнур Құтлай һәм тик изге теләкләрен генә иткерә. Қадірле кешем, 1966 елдың 21 ноябрендә Хайбулла районының Степной авылында Камалетдин менән Шәһидә Рәхмәтовтарның 4 балалы гаиләһендә тәүге бала булып дөньяга авыз сала. Авылда урта мәктәпте тамлагас, 1984-86 елларда Германияла әрме сафтарында хезмәт итә. Аҙаҡ Гелайыр совхоз техникумында агроном һөнәрен үҙләштерә. Әммә һайлаган һөнәре буйынса эшләргә тура килмәй. Атайымды физкультура уҡытыусы итеп мәктәпкә эшкә саҡыралар. Ул Стәрлетамаҡ физкультура техникумына уҡырға инә һәм уны бик уңышлы тамамлай. Йәштән өйләнә. 3 балалары туа. Атайым 1987 елдан алып, 2001 елға тиклем яратҡан эшендә эшләй. 2001 елдан алып, 2008 елға тиклем Иләс мәктәбендә директор вазифаһын башҡара. 2008 елдан хаҡлы ялға сыҡҡансы тәрбиә эштәре буйынса директор урынбаҫары булып эшләй. Хәҙерге ваҡытта атайым Аҡъярҙа йәшәй. Ҡәҙерле атайымды тыуған көнөмнән ҡотларға шығам һәм тик изге теләктәремде генә юллайым. Алсаҡлыҡ, ябайлыҡ, ихласлыҡ, яҡындарын хөрмәт итеү, иң мөһиме тормошто яратыу кеүек сифаттар хас яҡыныбыҙға. Өлгөлө атай, ярҙамсыл, туғандарына ныҡлы таяныс, терәк ул. Ҡәҙерле беҙ, һиңә аят күк иҙе, ҡоростай ныҡлы сәләмәтлек, ҡояштай оҙон ғүмер, сикһеҙ шатлыҡтар ғына теләйбеҙ. Сабыр ҡолоҡлы, мәрхәмәтле, ярҙамсыл, ҡәҙерлеләрҙән ҡәҙерле һин. Киләсәктә лә киң күңелле, асыҡ йөҙлө булып ҡал. Һин булғанда беҙ бик бәхетле. Һин әле йәшһең, дәрт-дарманың көсөң ташып тора. Әммә шул уҡ ваҡытта илкәңдә оло тәжрибә ята. Шуға күрә әйҙә, артабанғы йылдарыңда шатлыҡ ҡыуаныстар, сағыу хистәр, күркәм байрамдар һәм иргәңдә яҡындарың булһын. Һиңә көс-ҡеүәт, сослоҡ һәм дәрт теләйбеҙ. Йылдар япраҡтарҙа көйөлһә ла, ғүмер кәбәндәрен усарға ашыҡма әле. Артабанда күңел матурлығын, йөрәк йылыһын туғандарыңа, балаларыңа өләшеп йәшә. Аҙын ғүмер бирһен һиңә Хоҙай, һыҙламаһын аяҡ-ҡулдарың, бәхет, шатлыҡ, һөйөнөстәр менән таҙалыҡта үтһен көндәрең. Ағым һыуҙар кеүек ғүмер үтә, үтһен әйҙә ул гел шатлыҡта. Йәшәү йәме, донъя имеллеге, юлдаш булһын һиңә һәр саҡта тигән матур шиғыр юлдарына бүләк итә һеҙгә улығыҙ Айнур һәм яҡын туғандарығыҙ. Хайбулла районының Аҡъяр ауылында ғүмер итеүсе хөрмәтле Газинур Камалетдин улы, яҡын кешеләрегеҙҙең изге теләктәренә беҙ ҙә ихлас ҡушылабыҙ. Тыуған көнөгөҙ ҡотло булһын.
Әлмесақтан алып қадіргесі Әріштәләр бітті етәкләй Имен аман тұрға бұлдың ялар Миңә артық берни кәрәкмәй Имен аман тұрға бұлдың ялар Миңә артық берни кәрәкмәй Бұл дүнияның тәмен күп татыным, күп түләнем хақын йәлләмәй. Йырдарымды һеҙгә йырлап торғам, миңә артык берни кәрәкмәй. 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 Миңә артык берни кәрәкмәй. Миңә артык берни кәрәкмәй. Хөрмәтле ярым мың һөйүсе дуҫтарыбыҙ, ошоноң менән йырлы бүләк тапшырыу тамам. Ошо көндәрҙә үҙҙәренең туған көндәрен, иҫтәлекле ғүмер байрамдарын билдәләүсе телевизор ҡараусы дуҫтарыбыҙҙы тағы ла бер тапҡыр иҫтәлекле ваҡиғалар менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Яҡындарығыҙ һайлаған йырлы бүләк һеҙҙең байрам табынын яҡтыраҡ, йылыраҡ, күркәмерәк итһен. Һеҙҙән хаттар, шылтыратыуҙар көтөп ҡалабыҙ. Экранда күрһәтелгән телефон һандарына шылтыратып, яҡындарығыҙҙы ғүмер байрамдары менән ҡотларға ашығыҙ. Һау, сәләмәт булығыҙ.